Whakarongo ki te tangi a te korimako Korero flowing like the hook of force Kaupapa relevant, kaupapa out of bounds Kaupapa exigent, kaupapa paramount Nā konā whakapiri mai ki te Kaupapa tino whakahirahira Whakarongo pīkarikari mai, areare mai Ō tāringa haere haere mai We gotta gather up close everybody Gather up close everybody Kani kani move that body Kani kani move that body. Pūrere rā te pūrere hua, ripia rā ki runga rā ki runga i ngā hau i te hiku o te ika, whakawhiti ki te upoko i te moana raukawa ki te wai pounamu ruia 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 rā i runga i ngā hau e whā ruia rā te rongopai, ruia rā a taringa. Nau mai, hoki mai. He tīwhiri tēnā e te iwi i roto i tērā mihi mō ngā kōrero e haere ake nei, engari anei anō taringa e whakapāho atu nei i te pīki tāone pīki auahi o Te Awamutu kua hoki mai i te tāone pakupaku o Kirikiriroa. Otirā, he manuhiri tā māua ko Te Puaheiri, ana ko Horomona tēnei kua tae mai Horomona Horo tēnā koe hoa! Āe. Tēnā koe, tēnā kōrua. Ngā mihi nui o te, o te wā kia, kia tātou. Nō, nō Taringa te māringa nui e hoa, otirā, nō Te Wānanga o Aotearoa. Tēka. Ā, i tēnei ahiahi, kua rere koe i tō tūranga mahi mō te ahiahi. Oh, tino waimarie Te Wānanga o Aotearoa. Miki, Ngā taringa o te motu, ngā taringa o te ao. Ngā mihi nui ki a koutou mō tērā. Anō nei tērā o ngā, ngā kōrero o taku pāpara a Hīleni. Na, ahakoa haere te tangata ki hea, ahakoa he aha te mahi o te tangata, arā, ko tō tātou reo tērā e rere atu ana, ko tō tātou nei mahi tērā e tiputipu atu, e ripu atu ana ki te ao. Kia ora. Kia ora. Kia ora e hoa. Āe, nō, nō reira e te iwi, Ko te whakapāotanga 162. Rua, 62. Tēnei, otirā, kei te tere ngā, ko te kaupapa ko ngā mahi toi. Āe. Engari i mua o te huringa ake ki tā tātou kaupapa, ka tīmata ki te kiwaha. Kiwaha. Nō reira e hoa, i tono atu māua ki a koe me me rānei kīwaha tāu hei tuku ki te iwi, otirā ki a māua, kei a koe. Ka pai. Hau atu, hau mai, kia rongo te ao. Ooh, pai. Kei whea i tū atu i tērā? Āe. Nō reira, hea te, hea te whakamārama mō taua Hau atu. kiwahara? Ka whakamārama ko ngā kupu kōrero rā, hau atu, hau mai, kia rongo te ao. Ā, he, he momo kupu ka kī au ki aku tauira e ako nei i ngā whakatangitangi puoro. Ā, me kī rā, e ako ana i tētahi wānanga. Ko te hau atu, ā, ko te hau mai, kia tukuna tō kaha i roto i ō mahi. Ā, kia tukuna tō kaha i roto i ō mahi, kia whakaatu ki te tangata o te wānanga, hau mai, arā, kia hoki mai ērā o ngā akoranga i a koe, kia mau tonu, kia rongo atu i te ao, arā, kia puta atu koe i te wānanga, me whāngai atu ki te ao o akoranga. Kia ora. Kia ora. Nō reira, Nō reira, ko ngā pūngao ka, ka pau i a koe, ka riro anō i a koe taua pūngao. So the, the effort you put in is the effort you get back. Koina te... And take it out to the world. Ah, kia ora. Ana. Take it out to the world. Choice. He pai hoki pea tēnā hei whakatenatena i tētehi e whakarite ana ki te whaikōrero pea, Āe. Ana. ki te karanga, Āe. ki te waiata, Ana. ā, nera. E, ahakoa he aha te tūmomo mahi. I, i roto i ngā wānanga puoro ka whakahaere au, ka whakahaere mātou ko, ko te whānau o Haumanu, koira tētahi o ngā āhuatanga. Ka tae mai ki te wānanga i runga i tō mōhio iti, tō mōhio rahi rānei, arā, ka kuhu mai ki te wānanga, ana, me kai ngā kai o roto, arā, hei te wā ka puta koe, tukuna ki te ao. Kia ora. Tukuna ki te ao. Kia ora. He, he, kei whea he kupu whakataki i tua atu i tērā? Ai, ka pai, ai. Ai, ana, ko, ko mōhio He, he koutou... oro rānei, te Ana, oro rānei. Ko mōhio koutou hea te, hea te kaupapa o tēnei uh, wāhanga o Toi, Ai. uh, arā ko te, ko te taonga puoro. Mm. Uh, nō reira, Horomona tēnā koe me o Mātāwaka, Tahi anō ka rongo, āe, he torotoronga anō au ki roto o Parihaka. Nō reira, ka mihia tērā taha ou, otirā i roto o Pūniho. Te haerenga o tērā maunga, te maunga Tītohea taku mōhio, me ngā mihi ki ērā taha ou i roto o Te Tai Tokerau. Nō reira, nau mai, nau mai anei ki a Taringa, otirā ki Te Wānanga o Te Roa i tēnei rā. Huh. I, i au e whakarongo ana ki te kōauau ka ora te ngākau, ka mene te ngākau, ka hoki aku mahara ki te wā i rongo tuatahi ai au i te kōauau nōku e tamariki ana i Rotorua. I ohorere pai au. I rongo au i te kōauau, ā, ko taku kaiako i tērā wā, ko Pouroto Ngaropo. Tahi anō te Pouroto rā, mehemea a Pouroto e whakarongo ana, tae anō te Pouroto ka puta i te whare wānanga ako kaiako, ā, ana ko mātou ana tauira, e waru, e iwa pea, ā, taku kaumātua, ā, i tērā wā, ana i a ia tana kōauau i tana kakī, hei taonga, nē. Ā, ka pareia i tana kōauau. Ka mutu, tino pai, rerekē pai nei wana mahi i te kura i a mātou i reira, ka whakaako i a mātou ki te mau rākau, ka tukuna mātou ki te kohi i ngā rūri mita nei te roa, hei taiaha mā mātou. Ā, mea rawa ake kua whati katoa i a mātou ngā, ngā rūri rā. Engari koina te wā tuatahi i rongo au i te kōauau, ka tupu te hiahia ki ngā taonga puoro, Ana, nō muri mai ka rongo i ngā waiata a Hirini, ka kite e Hirini i te pouaka whakaata. Ana, kia tae au ki te whare wānanga ka āta tūtaki ki a Hirini i ana tau, ko ana tau whakamutunga ērā. Ā, kāre au māua ko taku hoa ko Shay Maxwell, kāre i oti a koe tō tohu nē Shay? Engari i. Koi katoa koe niho. I haere māua ki te karahe a Hirini, engari kāre mātou i roto. I tana karaehe. Āhua rite ki a koe e kōrero nā mō te haere ki a ia. Te torotoro, nē? Oh, i puta noa tō ihu, āe, āe. Ā, ehara, e, e, i haere i runga i te wairua Māori ki wana, ki wana akomanga. Āe, āe. Kia tae rānō pea ki ngā akomanga whakamutunga ka haramai ia, mehemea, mōhio ki a Hirini, he māmā te reo, te nuinga o te wā e māmā. Ka haramai kia, Kāre au e kite ana i ō kōrua ingoa, i taku rārangi ingoa, me taku kata, whakaaro, ko koe te kaiako, kātahi anō ka rā, ka pānui i te, I te rārangi ingoa. I te mea kua tae ki te wā aromatawai. Āe, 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 koinā te wā e whakararu ana i ngā kaiako. Ana, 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 ka, kāre au i te kite ō kōrua ingoa, ka kakama te whakautu a, a Shay, ka mea, i haramai māua ki te noho i tō taha. me te mihi ki ngā taonga. Āe. Nē? Ka menemene a Hirini, kāre ia i pana i a, oh, i a māua, e toru pē ngā hōtaka e toe tonu ana ki tērā ka noho tonu māua. I whai māka tāpiri ki ō ake Ah, karekau. Āe. Karekau, hei aha māku. Āe, āe, ko te mātauranga kē te māka nōna. Ah, koe, ah, hoi anō, ehara tēnei taringa mōku. Ia, ia. Ka, kaua mōku tēnei taringa, e, engari. Kei tēnei koutou ka, Āe, āe. Mō Brownie tēnei putanga. Āe, engari i a koe e whakatangi ana e hoa, koinā katoa ngā rau mahara ka hoki mai. Nō reira, he aha koe i whai ai ngā taonga puoro? Tīmata pea i reira, me, he aha rā? Anō nei te nuinga o, me kī rā, ētahi o ngā uri o Ngāi Tāua nei te Māori. Ko taku tipuranga ehara i te tipuranga Me kī rā, ka hiahiatia te nuinga, ā, te roanga tipuranga mārō, ka tupu ake i roto i taua taiao o te waipiro, o te tarutaru, ā, me te, me kī rā te patu wairua, patu tinana, patu ngākau. Engari, i au e, e, e tupu atu ana i roto i ngā kura, i haere au ki ngā kura 15, wehe au i te kura i te wā 15 taku pakeke. Tērā te wā i, I oma atu au i taku whānau. Katahi ka moe i raro i nga piriti o, o Tāmaki Makaurau, ka moe, ka whai moe au i roto i nga whare horekau he tangata e noho atu ana ki roto, ā, kātahi au ka, yeah, i roto i aku kōrero i ēnei wā, ka kī au, ā, i, me kī rā, i keri nei au tētahi rua nui i roto i te pō. Ā, engari i roto i taua pō uriuritanga, uru atu au i roto i ngā kēnge o ngā trīti, kātahi ka puta mai ētahi kaupapa whakakino nei i te tāngata. Ā, i taua wā tonu, i hoki atu au ki Rotorua, i noho atu au ki te block, he wāhi rongonui tērā i roto i, yeah, he wāhi rongonui tērā, ā, engari i reira au, i te wā i mahi tētahi mahi nui ki Rotorua, Kātahi ka tīmata au te rongo i ētahi. kupu me ngā whakapānga nei engari horekau he tāngata ki reira. Ā, i runga i ērā tūmomo mahi pōhēhē nei au i roto i taku ao tarutaru, ko ngā kēhua noa iho ērā, arā, ka, kāre au te paku whakaaro engari i tētahi wā i māuiui tētahi o aku koroua, ā, i hiki ake au ki Tāmaki Makaurau, kātahi ka rongo au i tētahi mea kei te kī ki au, ā, me hoki atu koe ki te kāinga. Kāre au te paku mārama he aha ēnei kupu. Ā, kia ora. Haere au ki taku kuia me taku karanga, Nan, Nan! Ā, kei te rongo au i ēnei kupu, ā, me hoki au ki te kāinga. Ā, me hoki koe ki te kāinga. Me hoki koe ki te kāinga. He aha ērā kupu nei? Kei te kī, i kī mai taku nan, ā, hoki atu koe ki Te Tai Tokerau! Kātahi ka kī au, oh, ka pai, hoki atu au ki Rotorua, rapu aku mea katoa i roto i taku pēke, hiki haeke au ki te nōta. I reira au tētahi o ngā, i reira au hoki atu ki te whare o taku māmā, mō te wā poto, kātahi ka kuhu au i runga i ngā kōhi o te waka, te waka o Hokianga. Tūtaki au i tētahi whaea, ko Mere Taylor tōna ingoa, karanga mai ki au kia kuhu atu ki tētahi kōhi, Ka hoe te waka o Hokianga ki ngā marae katoa i runga i te awa. I roto i taua haerenga, āhua waru wiki te roa o taua, taua mahi, engari kei roto i taua haerenga i tūtakitaki au i ngā kaumātua, i ngā kuia, i tūtakitaki au i ēnei mea ko te hipi toitoi, te hei tama tūtama, te mau rākau, mau taiaha. I taua wā ko te kōauau ngā momo pūoro Māori katoa, kātahi I te wā i rongo tuatahi nei au i ngā puoro e āhua ohorere au i i whakapā ki taku ngākau tētahi mea. Kāre au te paku mārama he aha tērā mea. Engari i runga i taua haerenga i tīmata au te ako i tōku reo. Ahakoa i homai ngā pepa ki au me te kī, Ā, whakarongo ake ai au ki te tangi a te manu tūī, tūī, tuituia, ā, tino tere nei au te ako ā-tirotiro. Ā, kare au te paku mārama he aha aku kupu i taua wā. Engari i te wā i tīmata au te ako, ohorere nei au, E ta, ko tēnei te ao Māori. I whakaaro, i pōhēhē nei au ko taku tipuranga he tipuranga Māori, ki te kore te tangata e kite e waipiro, he tarutaru, ehara koe i te Māori. Engari, i runga i tēnei mahi, i tīmata au te tūtakitaki ngā tangata pērā i a Hōne Harawira, pērā Mere Pitman, i a Hiraina Marsden, and ko ēnei tāngata i tīmata te whai whakaaro i roto i au, oh, kei te whai rātou i tēnei mea te tino rangatiratanga, te mana motuhake, he aha tērā? I te wā i whakamārama mai ki au, oh, i te hiki taku wairua, hiki taku manawa, i tīmata au te tū tōtika, ehara i te tū tiriti nei, me, me kī te tū tūpou. Āe, kia ora. And i roto i taua tūmomo mahi, i tūtaki au tētahi kōauau. He kōauau i ahu mai i te rākau, ā, i, i te whēua hipi, nā te whenua Harawera, ā, te, te tamahine o Hone, and i haututungia au, kāre au te paku whiwhi tōna reo. Pukuriri au, karawhiu au ki waho, Aue. e, e, ērā tūmomo mahi. Kātahi tētahi o ngā tāngata i Whangarei, tētahi o ngā whare ki reira, put, tiki te kōauau, whakatangitangi, me taku pukuriri kāre au i whiwhi. Rua wiki. Te roanga. Engari. Kāre whai reo. Kāre i whai reo. Ā, engari i roto i taua rōpū i whakaingoatia mātou ko Te Ohonga Ake, The Awakening. Ko taua rōpū rangatahi i huri haere ki te motu whakatū tētahi wānanga o ngā iwi, ngā rangatahi o ngā iwi taketake o te ao. Tērā te wāhi i whai, ā, i hiakai au mō te reo Māori. Kia ora. Ā, i tukuna au te wero ki au, kia waiho nei au tēnei mea te tarutaru, te waipiro, te aha rānei, ērā mea whakakino nei i ahau, pīrangi au te ako i te reo. Ana, i hiki haeke au ki te motu katoa, tiro au ki ngā wāhi māngere, whai au he aha te mārama o te kupu, oh! Oh, te tangata ngoikore, te tangata aha rānei, ana, hoki haere tonu au, wai kato. Oh, ko nga wai e, e, e kato nei ana i roto i te, oh, ka pai, ka, i te kimi haere au i tētahi ara kia ako au i te reo. Tapatapahi i te kupu, ko, uh, kotahitanga, ana, ko tahi tanga. He aha tēnei me te tanga, ara, i ako au, he aha te whiore, he aha te, ērā tūmomo. Rawe. Katahi ka kuhu au ki Te Ataarangi, ki Waikato, Te Kuratini o Waikato. I reira au i kite au tētahi whara, i te mea i tīmata au te ako i tēnei mea te kōauau, i kite au tētahi whara ka pupuri nei tētahi o ngā pūoro Māori i runga i tana poho. E, koia tētahi mea ka ako i reira ia i roto i taua taiao o te reo Māori, whakaaro au, oh, rawe! I te mea, tērā te wā tuatahi i kite au tērā tūmomo puoro i runga i te poho o te tangata. Ā, tū atu i ngā mea iti nei, pērā i te kōauau, te nguru, te aha rānei. Ā, i whai wā ahau ki te taha o Papa Hirini, and ko au hoki tērā e hoa, i te wā i rongo au kei te whare wānanga o Waikato o Papa Hirini, ka tere taku taenga atu ki tana tari, i te mea tērā te wā ko ia te upoko, Ana. Ka noho au ki waho, ka kī mai te heketare o te tōna tari, Oh, kia ora, ko wai koe? Oh, ko Horomona Horo tōku ingoa, pīrangi au te noho ki tō Papa Hirinita. Oh, kei runga koe i tēhea pepa? He aha tō mahi? Oh, me uru atu au kia kōrero ki a ia. Kātahi ka waitohu nei au, kia i whai atu au me kī rā i te Bachelor of Communications, ā, mahi i te mahi whakaari me te mahi kanikani, arā, i tūtaki au tētahi tangata anō nō Rotorua, ko Hōhua Mohi tērā, e, tangata tāroa whīroki, and i mahi tahi mātou, ā, ki, ki ngā pepa ki reira, and i whai, whai aroha nui au ki, ki ngā puoro i roto i ngā momo ara katoa. Ko Papa Hirini i a ia tētahi o ngā tino taonga ki ahau. Ahakoa, i te mea kāre au i te tipu i te ao Māori, me te mōhio i ēnei tāngata, i te wā i tūtaki au i a Hone Harawira, i tautohetohe māua. I te wā i tūtaki au i a Tame Iti, tautohetohe i te mea aku hoa, oh, kaua e tohetohe atu ki a ia, kāre koe e mōhio ko wai tērā, ko Tame Iti tērā, and i kī au, oh, Mehemea ko ia a Tame Iti, ka mōhio ia me pēhea te whakautu taku pātai. I te mea, ka kī ngā tāngata o taua wā, koutou rangatahi mā, koretake koutou. Ana, anei ngā mahi, ngā hīkoi kua mahi mātou, he aha wā koutou hīkoi? He aha wā koutou waihotanga mō te, mō te ao o te tino rangatiratanga? Kei hea rā wā koutou mana motuhake? And tērā te wā i whakaaro au, oh, Tērā pea, ā, ina ka whai atu au, i te mea i taua wā, kaha nei au ki te waiata pao. Aroha nui au ki te hip hop. Tātou. Ā, ko aku, i whai aku hoa i ngā maramara o Upper Hutt Posse, o Urban Pasifika, o Damn Native, o, o taua, taua reanga. Engari, i kite au, kaha nei au ki te waiata pao, te freestyle, te battle, ērā momo, engari, tokomaha o aku hoa i te whai taua huarahi, ki tau tēnei taha, tēnei ringa, Ko nga puoro, ko tetahi Maori, ara ko Hiri, Papa Hirini tera, and ko etahi Pakeha, ko Richard Nunns, ko Brian Flintoff. Me whakaaro au, e ta, hika me whakakīkī tenei taha, kia whai oranga, and, and i whakaaro au, oh, he mana motuhake i roto i tera mahi, ahakoa he rerekē, engari he tino rangatiratanga i roto i tera mahi, no reira i timata au te whai. Rawe. And i, i roto i, i tera mahi, koira taku timatatanga. Ā, kāre anō ērā o ngā whāinga i tīmata nei au i aua tau e mutu, me kī. Taringa, taringa. Pēhea tō oroko kitenga atu i ngā taonga puoro rerekē, ngā mea kāre anō koe i kite i taua wā? I taua pepa rā? I hihi au ki te mōhio. I hihi au ki te mōhio inahea i mōhio ai ia ki te whakatangi i te kōauau i te mea i e rua nā wā kāre i puta he reo. Ai. Ai, and i, i taua wā, i te wā i, i mua i taku tūtakitanga i a Papa Hirini, i te whaiwhai haere au i te mea, i roto i tētahi wā i te ako au i te reo Māori, and i te pīrangi au te, Me kī rā, te whakangungu taku mōhio i roto i taku ao kōauau i te mea i kai au tētahi hāngi i roto rā he reme and he wheua nui nō reira i ngote au te kai reka o roto, kātahi ka tapahi te Hea te maro, hea te maro, maro. He roro tonu. He roro tonu, ae. E, kai pai au tērā, tapahi, tapahi kia paitia te tērā wheua, kātahi ko taku kōauau tuatahi i ahu mai te hāngi. Ae, ae. Arā, I tīmata au i roto i aku hiki haiki, i te mea horekau he tangata kia mātakitaki mai, ka tīmata au te ako i te rerekētanga o te hau o te kōauau. Kia ora. Ā, ka rongo koe i te hau pēnei, kātahi ka nekeneke haere, Ā, ka tīmata tērā hau ki te patupatu nei i te pātū o, o te wheua, te rākau, te aha rānei, ā, kātahi ka rongo koe i tētahi tūmomo karanga o tō kōauau. Hei te wā kua tae atu koe ki reira, oh, ko te hongi, ko te hariru noa iho te mea kei te tatari. Arā, kātahi ka paku nekehia i tō kōauau, Kātahi ka puta mai tō wānanga. Ā, ka wera te tīkera. Ā, ana, ana. And i, i ako au i a, i a Pāpā Hirini mā, ko tō waiata tuatahi, ka ako nei koe i runga i tō kōauau, tō pūtōrino, tō nguru, tō aha rānei, me mahi koe tētahi waiata e pātata nei ki tō ngākau. Ā, kia ora. I te mea te maha o te wā ka pōhēhē nei te tangata, oh, Kei au tētahi kōaua engari me ako tūturu nei au i tētahi waiata aroha, waiata tawhito, waiata tangi, engari ki au nei te nuinga o ngā tāngata ka kuhu mai ki roto i ngā wānanga puoro kāre i a rātou te reo Māori. Mm, tika. Nō reira, he, kei te piki rātou i tētahi maunga teitei rawa, ā, tuatahi kia ako i tētahi waiata i roto i te reo, me te māramatanga kātahi ka hiahia te whakatangitangi, ā, Ka pau tere te hau. Nō reira, ka kī au ki ngā tāngata, oh, tīmata i ngā waiata kei te mōhio. Kei te mōhio koe, me kī rā, Tōia mai te waka nei. Arā, ērā waiata, me ngā waiata i tito a Papa Hirini, pērā i te Pūrerehua rere runga hau. Arā, ko ngā waiata o ngā kōhanga reo, te aha rānei, kei reira he tīmatatanga. Nō reira, ko aku waiata tuatahi, I mahi nei au i runga i taku kōauau, i taku tūtakitanga i a Papa Hirini, arā, i mahi au tētahi waiata o Aaliyah. Whakatangihia. Arā, i tīmata pēnei nā, i pōhēhē nei te, ā, te whānau, he waiata tūturu. He waiata tini. Arā, ko, ko tēnei taku, ā, taku hanga i te waiata rā. Katahi ka tīmata taua momo hau anō. Āe. I te tirotiro au ki ngā tāngata ki mua i ahau me to rātou Whakaaro hōhonu, ū, he aha tērā waiata tangi? He aha tērā waiata mōteetea e mahi ana ia? Kātahi i whakatere nei au taua, taua tangi. Katahi kare tonu wetahi engari ko nga taiohi, E ta! Ko Alia tena! Katahi ka whakatere au. I te mea tera tonu te wa i mate ia. Ae, ae, ae. He tino fanboy au ki taua, taua puhi rā. Ae, ae. Uh, and tērā te wā i, i, i tuku atu aku roimata ki taua... Tō poroporoaki ki a ia? Uh, ki a ia. Engari, yeah, and, and i whakatangi au tērā i mua i a, i a Hirini rāua ko uh, Richard Nunns. Ae. I roto i tētahi um, whakataetae, tērā taku tūtaki. I mua i tērā, Ae. Ko taku Paipera Tapu i aua wā i roto i te ao puoro, arā, ko Toi Apiapi. Toi Apiapi, āe. Ā, ko tērā, ā, he pukapuka me tētahi cassette, he tepa, he tepe. Ko tērā taku Paipera Tapu. Ā, kātahi ko te Wao Nui a Tāne, me te tēpara, te, te cassette o ngā waiata o Ruatoki, te kura o Ruatoki, te mea ko Pape Hirini anō tērā. And i ahu mai ngā waiata, Karanga weka weka, Ae, ae. Ā, i ahu mai ngā, ngā waiata whērokiroki nei e. Ko ngā waiata rā, ka ako nei te tangata i ngā ingoa o ngā manu, ngā ingoa o ngā, o ngā wāhi o te taiao, ā, me te mahi Pūrea nei e te hau. Ā, ka rongo koe, he aha ngā momo reo o te taiao. Koira te mea i hopu nei i taku manawa. Kia ora. Koia te mea i whai aroha au i te mea I mua i tērā ko te ao hip hop, ka rongo nei te tangata i a Snoop Dogg, Tupac, Wu Tang Clan, Arrested Development, Q-Tip, ērā tāngata katoa e whai ana i te mahi gangster, ā, engari ko Q-Tip mā e whai ana i tō rātou mo, mana motuhake i roto i te ao o te porotēhi ki te kāwanatanga o Amerika. And i tīmata mātou i konei te whai whakaaro, oh, ehara au i te tangata mangumangu. Ka pōhēhē nei te tangata e Pākehā kē au. Engari, ka pēhea nei au e whakakaha nei taku ao Māori, arā, ka karawhiu ngā kupu te ihi, te wehi, te tapu, te mana, tino rangatiratanga, te ihi, te wehi, te tapu, te mana, a tino rangatiratanga. Arā, ka kōrero mai ngā tāngata pērā i a Rose Pere mā, i a mātou e waku hiki haiki, tūtakitaki au i ēnei tāngata, arā, ka rongo ia, ka rongo au i ngā kupu i roto i ana wānanga, ā, pīrangi koe te karawhiu ērā kupu, ā, whakatinanahia, māmā noa iho. Engari, me whakatinana, ki te kī koe ka mahi koe, me mahi. Kaua e kī noa iho hei waha papā noa iho ki te ao, kāre koe te whaka, Whakatinana, kare koe te hīkoi i te kōrero. Āe, āe. Anā, i runga i tērā i whai whakaaro au. Te wōki i te tōki. Wōki i te tōki. I, i whakarite a Papa Hirini a Pao Pao Pao. Āna. Ki te whare Oh, wānanga. nāna te kaupapa Pao Pao Pao. Yeah, yeah, nāna te kaupapa rā. Pao Pao Pao. Pao Pao Pao. Pao Pao Pao. I tīmata ia i tērā, kātahi ka tūtakitaki au i te tini me te mano o te ao Māori, te ao waiata. Ehara. I tērā te He wā. tino hui ērā i te wā e tū ana a Pao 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 i te whare wānanga. Āe. Taku waimarie whai wāhi atu ki runga i taua papatūwaewae. Āe, i reira tūtaki a Adam Whauwhau mā. Āe. Tērā te wā i tino kaha nei a piki a Catch a Fire mā. Āe. Viva la crew. Ko ngā kaiwaiata o tērā wā me ngā kaiwhakatangi. Āe, ngā kaiwhakatangi, āe. I pōi atu ki reira ki Pao Pao Pao. Koina tētahi o ngā tino hui waiata Māori, pūoro Māori, taua wā rā. I ēnei rā, ko te Pao Pao Pao, kei te ora tonu tērā kaupapa, ā, engari ko tōna rerekē nei i tēnei wā, he wāhanga o te Pao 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 hei, me kī rā, hei poipoia, hei akiaki i ngā kaiwaiata hou i roto i ō tātou rangatahi taiohi, ana, i a, ko ngā kaiwhakahaere o ērā, ko Ngātapa Black, Tama Waipara mā, Kua peka atu au ki tō Macy taha, Seth Haapu, Rob Ruha, e te maha o ngā kaiwaiata Māori ka waiatatia i roto i te reo Māori, ka waiata i roto i te reo Pākehā, engari ko ngā kaupapa Māori, ā, and kei te ora tonu tērā taha hei me kī rā, ko te piko o te māhuri, koia te tipu o te rākau. Kia ora. Ā, nō reira kei te ora tonu tērā momo reo i tīmata ai a Papa Hirini i roto i, i ngā paopaopao, Wow. me tērā atu taha hoki o a te tū konehete. Ā, i tēnei wā, well, i te mea i te wā i hūnuku mai Te Whare Wānanga o Waikato, i rere atu tērā kaupapa ki Pōneke, mm. e nā Ngāhiwi Apanui mā i kawea. Mm. Kei te ora tonu tērā taha hoki o te paopaopao, and ko te painga a tōna wā pea ka hoki mai ērā kaupapa katoa i roto i te hui kotahi. Kia ora. Āe. I te mea ko tērā tīmatatanga, oh, Nāna. ko tērā te hui o ngā hui. Āe, āe. Oh, ka taea te kī i reira au. Āe, āe, āe. Tātou, tātou i roto i tēnei ruma nei. Āe. Yeah. Tērā, tērā taku tūtakitanga a ko wauwau nei ki te tūmomo waiata flamenco, ā, Mm, i te taha o, ā, a Noel Carr Reid mā. Āe, A Noel āe. Carr Reid rāua ko, um, A Te Whainoa. a Te Whainoa Te Wīata. Āe. And i mahi tahi mātou, Āe. ā, tētahi waiata. And ko te painga, mai taua wā ki ēnei rangi, i ngā tau kua taha ake nei, kua whakamahi a Noel i runga i tana aroha mō te, mō te ao flamenco, kua, me kī rā, ā, ki ahau nei, ko tēnei waku whakaaro, i, kua ngana ia ki te noho tahi tōna aroha nui mō tōna ao flamenco, me tōna aroha nui mō tōna ao Māori. Arā, i whakarite mātou ko Noel, ko, ā, te tuahine rā, a Waimihi Hotere, tētahi o ngā waiata, arā ko E Pā Tō Hau, nā te mea nō, nō Waikato tonu a Noel, ā, mō tōna kura, i te wā i kura mahi tana tohu paerua, arā, ko tētahi o ngā kaupapa, arā, ko te whakatangihia a Rakuraku i tōna momo, a flamenco nei, i te waiata o E Pā Tō Hau. Āe. Oh, true. Kātahi māua i whakatangi pūoro au, i waiatatia a Waimihi. Oh, ko te waiata reka ko tēnā. And ko tērā tētahi o aku tino hiahia i ēnei rā, ka pēhea tātou e whai i tētahi ara, ehara i te whakahou i ngā waiata tahito, engari kia mau i te, te ia. Āe, kia mau tonu te wairua. He pērā anō ētahi o ngā waiata a Whirimako, nē? Āe, āe. Te wā i, i, i mau tonu te wairua o ngā waiata, engari i tāpirihia ētahi o ngā puoro o te wā, ana ka puta mai a Taku Rākau e me ētahi. Āe, āe. He rawe tērā ki au. Karepe e paingia ana e ētahi engari ki au ko te tupuranga tērā o te, ko te toi tērā. Ko te toi, yeah. Ko te tupuranga tērā o te toi puoro nei, te toi waiata nei. E, e mahara ana au e hoa kāre kore kei te rikarika te iwi ki te rongo i ētahi o ngā taonga puoro kua haria mai e koe. Nō reira e mahara au ka Tuku i a koe ki te whakatangi ētahi, ā, me te homai tētahi kōrero, i mua, i muri rānei, ā, me ō whakaaro ki taua taonga rā. Ana, ko tā māua, otirā, ko tā te hunga e, e whakarongo ana, he whakarongo. He whakarongo, he mīharo. Āe, āe. Ana ākonei pea he kōrerorero i muri mai. Āe. Ka pai. Āe, tuku i a koe ki te mahi ō mahi, i te mea e hiahia ana au ki te whakarongo ki a koe. Oi, i te mea ko te painga, koira te, i roto i nga mahi toi. Koira, koira te painga i roto i o tātou mahi toi, ko tērā tō tātou reo. Ko tērā tō tātou reo tuhi, tērā tō tātou reo honohono nei, ahakoa he rerekē anō ki te tuhituhi tā te, tā ngā pū Pākehā nei, Kia ora. ngā pū Rōmana nei, engari i te wā ka kuhu atu ki roto i te whare tupuna, te tupuna whare, ka kite atu, ka huri, ka kite atu, ka tiro tōtika ki te pou tuarongo, he momo kōrero tā te pou tuarongo. Ki tōna taha ka kitea he tukutuku, he momo kōrero tā te tukutuku. Mehemea ka pātiki mai, mehemea ka poutama mai, mehemea ka purapura whetū mai, Arā, kei runga ake i te pou whakairo ka kite atu kei te tūhonohono tētahi momo kōwhaiwhai, arā, ko ngā kōiritanga i runga i ngā mangopare, i runga i ngā koru e kōrero nei, e waiata nei i ngā iere o taua whare. Kia ora. Nō reira, koira tētahi o aku mahi i ēnei rā kei te ngana au ki te kite koe te koru, Ahakoa he aha te momo toi, he orite te kōrero. Nō reira, he momo reo tērā, he momo tuhinga tērā. Ā, nō reira, he aha te rerekētanga ki tā te, te pānui nei i tōna reo puoro? Arā, he reo wahine, he reo tāne. Nō reira, ko tēnei puoro, te pūtātara, te pūpakapaka, te pūmoana, koirā ētahi o ngā ingoa o tēnei pūoro e, e mau ana au i roto i taku ringa. He reo wahine tōna, he reo tāne tōna, Arā, ko tōna tūmomo kōrero te tūhonohono nei a Tāne Māhuta me tōna tuakana a Tangaroa. Kia ora. Arā, i te tīmatatanga ko tērā tūhonohono ka hoki ki te pūrākau o te tamaiti rā o Pīngao. Pīngao, kia Me ora. tana haerenga i roto i tana tipuranga. Arā, ko tōna putanga, arā, ko te reo o te pūtātara. Kia ora. Ana, ko tētahi o aku whāinga, kia kite atu i roto i ō tātou tūpuna whare o te motu, he pūtātara e noho tata atu ana ki te, ki ngā pae, ki ngā taumata, hei aha rā, hei momo reo o te marae, ka noho tūturu i roto i ō tātou whare. Kia ora. I te mea ko ngā kōrero i ahu mai i ngā pūrākau o te pūtātara, Ana, ko tēnei te reo hei kawe atu i te whakapiringa tangata. Kia ora. Kia huihui mai tātou. And koira te reo a o ka hoki atu ki a Tangaroa. Tangaroa whakamautai, Tangaroa, ko Tangaroa tīra e karanga nei i te ao, i te pō, i te pō, i te ao, a tai timu, a tai pari i ngā tūmomo kōrero o te ao. Ki tōna, ki runga anō i te mata o te whenua. Ā, nō reira ko te pūtātara tērā te reo kōkiri nei i te whānautanga mai o ngā pēpē, ā, tae atu rā ki te poroporoaki nei i te tāngata. Ā, nō reira he nui tonu tōna mahi i ngā rā o mua. Ka pērā tonu au i te wā ka mate he tangata i roto i taku whānau, ā, ka tukuna au tēnei ki aku tamariki, ahakoa tama mai, ahakoa kōtiro mai. Kia puta atu ki te whare, ā, me te tukuna te hau. Wētahi o aku iramutu ka kī, Uncle, I don't know how to play that thing, I might not get a noise. Eta, ko tō hau te mea nui. Kia whakauru tō wairua, me whakaaro koe mō tō whaea i mate. Mēnā kei te whakaaro me te hau atu tō hā ki roto i te pūtātara, koina te reo e kawe atu ana ki a ia. Hau atu, hau mai. Hau atu, hau mai. Hau atu, hau mai. Ai, ka And pai. koira te painga o tēnei o ngā pūoro. E pai ana kia whakatangihia i te pō, kāre he, kāre he here, ka, he aha rānei? Ko te painga o ngā wānanga pūroe, E maha ngā pātai pērā ka tae mai ki ngā tāringa. Anō nei te pātai nui, ka taea e ngā wahine te whakatangi i te pūtātara, te pūkaea rānei? Ina ka rongo koe i ngā pūrākau o mua. Ko te pūkaea tētahi o te pakanga, nō reira mō te kaupapa o te pakanga ka waihotia mō te toa. Hei kawe atu, kei hea rā te ope taua e eke mai ana. Engari, kia maumahara hoki tātou he pūrākau tō Hine Te Iwaiwa hoki tō te pūkaea. Arā, ka kite atu te maonga pūkaea, he roa rawa te taura here nei i te kakī o te pūkaea, and ko tērā te wānanga o te whare pōra. Nō reira, ko te whakarite nei i te taura mā te harakeke e pupuri nei i ngā taha e rua o te pūkaea e mau ana, Koira te wā o te whānautanga mai o te pēpē. Ka rere ngā wai o te māmā mō tōna tīmatatanga kia tae mai a Pēpē ki roto i tēnei ao hurihuri, ā, kātahi ka tīmata te heretia i te pūkaea. Ka whānau mai ia, ka mutu. Ka here, ka tukuna te pūkaea ki runga i te, ki runga i te papa, kaua ki runga i te rangi, ki runga i te papa, ā, kōkiritia, kua taiora mai tō mokopuna e Hineahuone, e Hinenuitepō. Kia ora. Kua tae mai tō mokopuna ki tēnei ao hurihuri. Rawe. And ko tērā reo mō te whenua, Āe, mō āe. Papatuanuku. Āe, āe, kia ora. Arā, ko te pūtātara, ko tērā mō te hunga o te pā. Ā, kia ora. Ā, ka kōrero mai wētahi, oh, engari, nō te moana kē te pū, pūtātara, ka pēhea ngā mea ki tuawhenua? Okay. Mōhio pai ua ngā tūpuna me pēhea te whakawhitiwhiti taonga. Ara. Hei waewae o rātou. Ai, ka mutu he tauhokohoko, he iwi. Āe, āe. Āe, tērā pōhēhē tērā. Āe, āe. Kāre he ngahere i te moana engari i reira tonu te whakairo. Āe. Wharenui me ērā mea. Me ērā mea. Āe. Ko tētahi mea i whakaaro au kia, kia mauria mai i te rangi nei, arā, ko to tātou mea rongonui, Me kī ko te kōauau. Arā, ko tōna tūmomo reo, ko tēnei te pūoro o te aroha me kī. Ngā tūmomo aroha katoa, te aroha whaiaipo, te aroha whānau, te aroha kia kimi haere i tō whaiaipo, ā, me te aroha me te tukuna atu te whānau ki tua o te ārai. Kia ora. Arā, ko te kōauau teira, kei au tētahi i runga i taku ringa i ahu mai i te ringa o te kāura. Nō reira, i ahu mai tēnei, ko, ko aku pūro. Nui tērā. He kōura nui tēnā. Kei te tiro atu. E te iwi e, e puritia ana e Horomana tētahi waewae koura. Āe, āe. Tētahi waewae koura. And ko tōna, ko, he ingoa tā aku pūoro katoa. Ka pai. Ko tōna ingoa ko Mokemoke i te mea i te wā ka tae atu ki te whare o taku tuahine i Ruatōria, Kuhu tōtika au ki tōna pouaka mātao me te kimi haere i ngā kina, ngā pāua, engari i taua wā, horekau, me taku taungotengote ki taku tuahine, ki ai, oh, kei hea ngā, ngā kaimoana? Ā, tāna kī mai, oh, he taonga tāku mōu i runga i taku kāpata. Puta mai tēnei, E ta! Kei hea rā te toenga? A, mutu kē te kai i ngā marama kua taha ake nei. Engari, ka whiowhio haere koe i ngā mea katoa nei, arā, māhau. Engari ko te painga o te kōauau, ka tukuna atu te tangata i te aroha. Koina te pai o te kōauau. Ka whaiwhai haere ētahi kōauau, he momo puare, wētahi kōauau horekau he puare, mā tō mōhio i tō waiata, ka rongo ai koe, ā, he aha rā te waiata. Anō nei, kei roto tātou i a Waikato, ā, nei rā te waiata o Waikato. Kia ora. Ko ētahi o ngā kōauau, ka rongo i ngā wānanga kōauau, ka mōhio ai te tangata ko te kōauau reka o te katoa, arā, ko te kōauau i ahu mai i te kōiwi tangata. Ā, nō reira, ko tēnei tangata i taku ringa, he whanaunga tēnei o taku hoa a Warren Warbrick, ki Ngāti, ki Rangitāne. He uri a Warren nō Rangitāne, nō Te Arawa. Engari, he kaiwhakairo ia, ko wana taputapu, ko ngā taputapu tahito. Ko ia tētahi o ngā mea tokoiti me kī, ka noho tonu ki ngā taputapu tawhito. Ko te tūwiriwiri tawhito kia hanga i ana puare, wana wenewene. Ngā uhi, uhi kua hanga ki te pounamu me aha? Āe, ko ngā whao pounamu, ko ngā, ko ngā mea o te, te, hea, te, te pākohe, ērā tūmomo toka. Te onewa, te, āe. Ana, ana. Mā, mā ērā ka tā, ka, ka whakairongia i ngā tūmomo kōrero kei runga. Ā, nō reira, ko tēnei kōauau he kōauau tangata, kōiwi tangata. Arā, ka hoki atu anō ki tērā o ngā pūrākau o nehe, Hinemō rāua ko Tūtānekai, ko tōna iwi te iwi o o Warren me te iwi o taku hoa rangatira, ka whakatangihia Tūtānekai i tōna kōauau. Ko tōna kōauau he kōiwi tāngata i ahu mai te tohunga muri rangaranga. Ā, nō reira, ka whakatangihia e, e Tūtānekai tana kōauau i runga anō i te aroha. Anō nei tēnei waiata i ahu mai i Te Tairāwhiti, ā, mō te aroha. Nō reira, i runga anō i te, ka rongo kētia i te rerekētanga o tā te kōura ki tā te kōiwi tangata. Ko wai te tangata nōna te kōiwi nā? Āe, āe. Ā, ko, ko te tangata nei, kāre a Warren i kī mai. Āe. Engari, i kīia, i, i ahu mai te tangata nei i tāna, i te mea, i te pīrangi a Warren te homai te, tana, tērā atu waewae. Āe, āe. And i kī au, oh, ko wai te tangata e hoa? I kī au, oh, nā te whare pupuri taonga tēnei i koha mai ki au. And i kī au, oh, hei te wā ka mōhio koe tōna ingoa, ā, Ka mau nei i a au. Āe, āe. Koira tāku. Kua whakatangihia au te mea o Papa Hirini, Papa Richard, ā, i a rāua ētahi kōauau tāngata. Ko ētahi o ngā kōauau tāngata o Papa Hirini i ahu mai ngā tūpuna o, nō Ngā Urewera. Ko ngā mea tāngata o Rihari, ā, i tākoha atu ngā whānau o tō rāua huringa haere ki te motu e kimikimi haere i ngā kōrero o ngā pūoro. Nō reira, I tēnei wā tonu e hoa mā, hei te raumati nei, kei te hoki atu au ki Te Tai Tokerau ki te rapu i te mea i koha mai tētahi o aku matua kēkē i tōna, i ōna waewae. Ā, i tērā atu tau tēnei, ā, tērā pea i kōrero kē au ki a koe, ā, tēnei te tau ka haere au ki te tiki i ērā kōī, ōna waewae, I whai atu au i ngā karakia tahito kia uru atu ki tō mātou urupā i te, i te Nōta, i Kaikohe, ā, hei te mutunga o te tau nei ka tīmata au te taki i te, te ara kia whakaohooho anō i aua waewae hei kōauau. Hei whakaora nei i te, o te karanga o te whare tāpere, te karanga o te whare karioi, te karanga o te whare puoro. Tērā te taku kōauau tāngata tuatahi nōku anō. Ā, and ko tāku ki aku whanaunga ohorere katoa, matuku taku whānau i roto i tēnei mahi, engari i kī au ki a rātou, oh, noho mai ki taku taha, ā, mā tātou e mahi tahi i roto i tēnei tūmomo mahi. Ka kī mai rātou ki au, oh, he rerekē tēnei, ā, boy, Taku ingoa i te kāinga ko Boy. Tātou. Kei tēnei Boy, ā, he aha rā ngā karakia? Ko ngā karakia o te manawa, uncle. Ko ngā karakia o te whatumanawa. Ko tēnei tō tuakana, ā, nō reira, kei roto i a koe ngā kupu whakahaere. Waiho mā ngā karakia tawhito o te ao Māori māku e kawe, ā, māhau e mahi mai tō whatumanawa hei tūhonohono kia tika ai te mahi. Kia ora. Koira, Koira tāku ki taku whānau. Tēnā koe. Ka pēhea rā te whakaora nei i te tikanga mā te, mā te waihanga ehara, engari tērā anō tērā o ngā kīnga, ka whati tikanga, ka ora nei te tikanga. Mā te mahi ka rongo ai i ngā kōrero, ā, e, e tama, anei te mahi tika mō tērā tūmomo, ā, ka rongo kōrero, mai tērā kaumātua, mai tērā kaumātua, ā, ka tīmata te, te whakapiki i te taumata o te māramatanga i roto i ngā mahi. Nō reira, i ahau i roto i taua haerenga, i āwhina mai wētahi o ngā kaumātua, ka pēhea au e whakatakoto nei i ngā waewae, ki hea rā au e whakatakoto ana i ngā waewae, me te mōhio hoki he aha ngā momo pure, me nga whakairiiri ka whakamahi nei au i roto i nga wāhi tika o te kāinga. Kia ora. Kia ora. Ā, nō reira, ko te painga ahako he mahi tahito, nā te roanga o te wā, mai tērā o ngā ture o te 1908, arā ko te Tohunga Suppressions Act, kua moe wētahi o ā tātou mahi tawhito. Ā, anei, mā te mahi anō ērā o ngā momo mahi tawhito, ngā mahi toi, ka ora anō. Kia ora. Engari ko, ko te kōauau ki taku ringa ināianei whānau, ka hoatu nei au kia kitea a Paraone rawa ko a, a te... A, anō ki au e taputapu whakangahau i te tangata. Arā, ko... Tētehi tangata. Tētehi tangata. Ka, ko tēnei mehemea hou, kei roto tonu i te ao tautohetohe. Oh, bro, mīharo tēnei. He rawe. Ko tēnei kōauau he kōauau ā-toru. Ā-toru tū. Ā-toru, ā, ko te, ko te tūmomo kiri. Kua hanga ki te, te mihini ā-toru nei. Te mihini ā-toru. Nā, ko tēnei kōauau i whakairongia. He ahutengi, he ahutengi. Ahutengi. Āe. Ahutengi. Āe, he ahutengi. Ka pai tērā. Koinei te mea mō te 3D. Āe, āe. 3D printed. Āe, e toru nā mata o tētehi mea, nē? Oh, te ahutengi. Kia ora. Ahutengi, ka pai. And ko, nā tētahi uri o Te Arawa tēnei, ā, ko tāna... Ko tētahi uri? Ko tētahi uri o Te Arawa i whakairo ā-rorohiko nei i tēnei, engari he tauira ia o te mahi whakairo. Kia ora. Koira te ara i whakaaea nei au kia mau au i tēnei kōauau. Āe, e kite ana. Āe, pai, āe. He kounga. Āe. Ā, i te mea ko te tangata nei, tērā i roto i ō tātou mahi toi katoa. Āe. He whakatūpatotanga ki au nei, kia tiakina, kia mau tātou i ō tātou ā, motuhaketanga o ngā mahi toi. Kia ora. Ā, whakairo mai, ahako whakairo rākau, whakairo toka, whakairo aha rainei, he tūpatoranga i roto i te ao o te ahutengi nei. I te mea, Ā, ka taea e te tangata, ahako ko wai, ahako nō hea, te tā i tētahi mea i runga i te rorehiko, ā, kātahi ka tā, ka puta mai Kia ora. i roto i ēnei mihini. Engari, mēnā kei te tango whakaahua i ngā mea Māori, ka kuhu atu ki te rorehiko, ka puta mai, oh, kei a wai te mana o tērā? Tika. Kei te tangata rā, kei, Pai oh, tērā ko wai wānanga. rānei? Āe, āe, āe. And, and koira tētahi o aku uh, pātai atu ki uh, Kereama, ko te kaiwhakairo o tēnei ko Ko te tangata Kereama, Kereama Taipa. Kia ora. Ā, he tangata rongonui ia i roto i te ao toi, mō ana mahi ā-toru nei, ā, ahu tengi nei, ā, he ātaahua ōna mahi, i te wā i noho māua tahi ki te kōrero, i te wā i rongo au i tōna whakapapa, me tōna mahi i roto i te ao whakairo, ā, i tau, i tau nei ahau, i te mea, Ko taku tūtakitanga i tētahi tākuta puoro o Te Whare Wānanga o Ōtākou, ā, tangata Pākehā ia, kuhu mai ia ki te, ki te wānanga puoro, ā, whakatakoto ēnei kōauau putorino, ā, nguru ahutengi nei, ā, me taku mōhio i te kaiwhakairo tūturu o tētahi o ana puoro, me tāku pātai atu ki a ia, ā, ā, e te tuahine rā? Tēnei, i whakaae atu a te tangata nei kia tā koe i tōna pūtōrino. Oh, nāna anō i tāwhai i te tauira. And i kī, i kī ia ki au, oh, oh, nā tēnei tangata i kī mai, nāna, ā, nāna tērā, tērā pūtōrino. Oh, i hokona ia i tērā pūtōrino, ahakoa i hokona ia te pūtōrino, ehara nāna te mana te kī atu ki a koe kei te whakaae kia whakatā tēnei pūtōrino. Mōhio pai au te tangata rā, mōhio hoki au kāre i te whakaae i tēnei tūmomo mahi. Kua kōrero koe ki a ia, me tāna, oh, kei a koe ōna, ōna whakapānga atu? He whakamatara i tērā hunga, nē? Āe, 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 āe. Well, kua tīmata te kōrero. Āe, i te mea he wāhi hou, He huarahi hou, ka mahue i ētahi te whakaaro. Āe. Āe. Nō reira, e, koira tētahi o ngā wero waenganui i a tātou i tēnei wā i te mea, Ana. kua, kua mahi kētia te ahutengi i ngā tekoteko o wētahi o ā tātou marae, i ngā pou whakairo o wētahi o ā tātou marae, ā, nō reira, he momo mea kia whakapāho atu ki a tātou anō, Me tūpato ki te tangata kei te tonotono mō te tango whakaahua i ngā, i ō mahi. I te mea kei te tangata ringa toi me kī rā te mana whakahaere. Ko te wero o te wā ko te, me kī rā, ko te intellectual cultural property rights. Hei aha? Hei tiaki. Hei tiaki anō i ō tātou mahi toi, ngā tuhinga tūturu o tātou. Kia ora. Engari ahako tēnā, nā Kereama Taipa tēnei kōauau i ahu mai i te ahu tengi. Whakarongo mai tātou. Ea, tētahi waiata. Aua, mahi a tāu e pai ai. Āe, mahi a tāu e pai ai. Kia ora. Rawe. Nō reira. He reo anō tōna. Āe. Ana. Ka, ro, ka, ka rongo koe i te matatoru o te, te tapu, tapu nē. Mm. He rerekē te tapu, te matatoru o te, te kōiwi i whakatangihia e koe, mm. uh, me tēnei mea te, ko, te hangarua. Ai. He, he te kupu mō plastic. He kirihou. Kirihou. He te mea he kirihou. Ko te painga o ngā mea e kōrero nei a Kereama ki au, arā, ko ētahi o ēnei kua hanga rātou ināianei i roto i ngā mahi, ka taea te whakahoki ki te whenua. Āe. Ā, i te wā i tīmata ai te tanga, ngā tāngata rā o ngā ahutengi, ko te kirihou noa iho, ā, kore he whakahoki ki te whenua. Engari, ko ngā mea i ēnei rā i ahu mai i te kānga. I ahu mai ngā tūmomo tupu. Nō reira ka taea te whakahoki ki te whenua. Oh, nē, yeah, yeah. Taku kōauau tuatahi nāku i hanga ki te paipa. Āe, āe. Kāre aku mōhiotanga ki te kōiwi. Āe, āe. I tapahi au tētahi paipa i te kāinga e tamariki ana au. He mea rino. E he, e he kirihou. E kirihou, ā, Kirihou, e. ā, ahawa pēnā. Ko nā paipa mō te wai. Mō te wai, āe, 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 ngā kōrere. Me, me ētahi ā, wenewene. Jā, tē. Āe, wētahi o ngā wānanga, ko te tangata nāna i, i whakatō te kākano i roto i au mō ērā tūmomo, arā ko Papa Napi. Ā, kia ora, āe, koia Papa tērā. Napi Waaka. I te mea tētahi o ngā wānanga i whakatū ki a Tunohopu i Rotorua, Āe. haramai a Papa Napi i reira Papa Hirini, a Papa Richard mā, tae mai hoki a Papa Te Pōro Malcolm, Papa Joe. Arā, i reira Papa Napi e whakakatakata nei i a mātou katoa me tana tonotono ki ngā akonga o te wānanga, oh, Āe. oh, kia whakaatu nei au tētahi o ngā Ko auau tūturu a tatau a, a, kei tētahi o koutou he pepa waiporoporo, pepa whero, pepa kakariki rānei? Mātou katoa e tiro ana ki a me te, Ae, ae. Hei, he aha? Oh, oh, ko, me, me kī rā te ao Pākehā, he moni. Kei tētahi o koutou he note 20, 50, 100? Arā, puta mai hoatu tētahi o ngā tauira he 20 tāra te notera. Kātahi ka rōra nei ia, ā, ka whakatangihia i, i tētahi waiata re, rōreka rawa atu. Kātahi tono atu ia mō tētahi kāri, ā, kāri pūtea, arā, ko te credit card. Kātahi. Ka whakatangitangi hoki e i tērā, katahi ka tukuna, Oh, tēnā koutou katoa, puta ia i te kuaha me te kāri me te moni. Ai, koia Oma tērā. atu. Koia wana taera. Arā, i kohu atu ia i tērā kōrero, kei roto i te ao puoro ētahi kupu kōrero tawhito, tahito rawa, me te hohonu hoki, engari kia kaua tātou e wareware kia hoki ora mai ki runga i te papa. E. Ā, nō reira, i roto i ngā tūmomo mahi, koina te pai o ngā mahi toi, he ao anō te ao, rapua i ngā momo akaaka kua tukuna kētia ngā tūpuna. Ko tātou e whai nei te whakakīkī i ō tātou kete wānanga, ā, me whakakīkī ā-hinengaro, engari whakakīkī hoki ā-tinana, me whakakīkī hoki ā-wairua. Kia ora. Kia kore tātou e ngarongaro haere i roto i te whānuitanga o ngā ara kei mua i a tātou. Tēnā koe. Kia ora. Me whakarongo pīkarikari. He aha ō tūmanako ki nā taonga puoro nei, ā, hei kei te, kei te me mai tō tātou tangata me whakakapi haere. Ā, ka pai. He aha ō tūmanako ki te, te āpōpō o te taonga puoro? Ākuanei pea ko, i muri i ngā kōrero nei ko Hinepūtehue, ko, ko Hineraukatauri rānei hei waiata. Āe, āe. Tautoko i ō kōrero whakamutunga. Engari he aha ō tūmanako ki te āpōpōtanga o, o ngā mahi taonga puoro? O, ko, kua tīmata mātou te kōrero me kira ngā hunga, me kira ko ngā manu whakatangitangi puoro. Ā, kua tīmata mātou te kōrero nei i te mea, i te wā i wehe atu ngā pepa i te Whare Wānanga o Waikato, horekau he wāhi anō e whakahaere atu ana i ngā akomanga taonga puoro ā, ā kura tuatoru nei me kī, tū atu i ngā wāhanga o ngā pepa. Engari ko ngā mea motuhake ki, ki te whare puoro horekau. Nō reira ko tētahi whāinga kia whakatū i tētahi kura Tērā pea he, he whare tāpere, tērā pea he whare karioi, Kia ora. tērā pea he tūmomo whare puoro hei tūhonohono atu i ngā maha ngā wāhanga o te ao puoro, ko te taha whakairo, ko te taha whakapapa, ko te taha pūrākau, ko te taha tito waiata, ko te taha, me kī rā, ko te taha e tūhonohono nei te puoro ki ngā whare Ko ngā whare wānanga katoa, i te mea kia waihanga nei i te pūtōrino, ka kitea atu tuatahi, arā, he rākau. Nō reira, he akoranga o te taiao, he whakairo, he akoranga i roto i te whare whakairo, ka pēhea nei e tūhonono hono i ngā tauira, i ngā kōrero kei runga i te pūoro. Ā, tuatoru, te tūhonohono i te whare pōra ki roto i tōna mahi. Kātahi Ka puta mai ngā wānanga o tōna reo, ara ko ngā karakia kia tapahi nei i te rākau, rānei ko te karakia e whakairiiri nei i te, i te puoro, me te reo e kawe nei i tōna reo. Kia ora. Ā, nō reira, he, he tūhonohono ngā mahi toi ki ngā kaupapa katoa i roto i te ao Māori. Koira te painga, koira te ataahua ki au. Ko aku tūmanako kia kite atu i ngā puoro, he kete puoro i roto i o tātou tupuna whare katoa. Kia ora, Kia, he rawe. kia rongo atu i ngā puoro i roto i ngā momo katoa. Wētahi ka noho ki te ao tapu me kī, engari kia kaua tātou e mataku i taua kupu te tapu. Ko te tapu kei te whakatū nei i ngā whakatūpatotanga mō tātou, i roto i ngā mahi katoa, ki te ako i te papatanga o ngā puoro, ā, kei a koe te rākau, kei a koe te wheua, kei a koe te, te harakeke hei kawe nei i a koe i roto i tō haerenga. Mā te ako i te, te reo me ōna tikanga, ā, ka ārahina i a koe i roto i tō ao. Tēnā koe. Ā, nō reira, koirā aku tūmanako kia, kia kaua e waiho, kia noho ēnei i roto i te ao tawhito noa. Ka tīmata ki reira, ka tīmata te ako i te reo me ōna tikanga, anō nei ngā mahi toi katoa tērā. Engari, ā tōna wā ka rāngona nei Ko te reo o Hineraukatauri, ko te reo o Hinepūtehue, ko te reo o Hineteiwaiwa, te, te reo e kawe nei i te tinana o Tāne-mahuta, te tinana o Tangaroa, te tinana o Rongomatāne a Haumie-tiketike, nō reira kei te noho tahi te taha wahine me te taha tāne i roto i ngā kawenga haere, i ngā kawenga tikanga, i ngā whānautanga mai. o tōna reo. Kia ora. Ā, nō reira, koirā aku tūmanako kia, ka taea te karanga i roto i te, ngā waiata harikoa, ā, hau atu, hau mai, kia rongo te ao, engari ka taea hoki te karanga ki ngā mokopuna i roto i ō tātou kōhanga reo, e mokopuna mā, hau atu, hau mai, kia rongo te ao. Nā koe. Ana, i roto i ērā whakaputanga e rua, he rerekē tōna putanga me kī, i roto i taua horopaki, engari ko te nako he orite. Ahakoa i roto i ō tātou kōhanga reo, ahakoa i roto i ō tātou wānanga e kaha nei te pupuri me te whakaako i ngā taonga o nehe, ngā mātauranga, pērā anō i a tātou i konei i Te Wānanga o Aotearoa, e kawea nei ngā kōrero o taringa, e kawea nei i ngā akoranga o ngā tūpuna i roto i tō tātou nei ao. Ko tātou kē ngā tūpuna e ora nei i ngā kōrero mō ngā rangatira o āpōpō. Kia ora. Nō reira, ina ka pupuri ngā mokopuna i ēnei taonga ka pēhea tā rātou rangatira ai. Tēnā koe. Kia ora. Ā, nō reira, ko tēnei momo whakatangitangi ka whakakōpani nei i ēnei o ngā reo, he whakaarotanga kia tukuna te mihi ki a rātou kua kōrero, kua hīkoi, kua tau, and he wero hoki tēnei mō tātou e kawea nei i ngā momo mahi, kia kaua tātou e wareware, kia hau atu, kia hau mai, kia rongo te ao. Kia ora. Kia ora. E horo tēnā koe, mōu i hau mai, anei e hau atu nei, ngā rongo o ā tātou taonga kia rongo te ao. Nō reira e mihi ana ki a koe e te hoa, ana kua rangatira māua otirā taringa, me ngāi taringa e whakarongo nei ngā reo o ngā taonga, otirā e whakarongo nei i tō reo nō te puku tonu. Ā, nō te puku tonu, nō te ngākau tonu. Nō reira e mihi ana ki a koe, ā, otirā e mihi ana ki ā tātou taonga, ngā manaakitanga nui ki runga ki a koe, e kawe nei ngā taonga, e whakatō nei ngā kōrero, e whakaora nei ngā kōrero, e whakaoho nei hoki i te mauri o ngā taonga nei, ā, kia kaua e, e waimeha, kia kaua e ngaro, otirā, kia whai oranga i roto i te ao hou, kia kore ai ētahi e horokukū ki te tuku, ki te toro i te ringa, otirā ki te whakaaro hou ki ngā taonga. Nō reira, e mihi ana ki a koe, tēnā koe, tēnā rawa atu koe, otirā, e ngā taonga e kanohi mai nei ētahi i waiho pē ki te kāinga, tēnā anō hoki koutou. Āe, tēnā koutou. Kia ora tātou. Ngā mihi, ngā mihi ki a kōrua tahi, me kira ki a tātou e kaha nei te kawe i ngā kaupapa ki te motu puta atu ki te ao. Koia rā, ko te kōrero ka hoki atu au i ngā wā katoa ki te kōrero o Pāpā Hirini mā, ā, i whakatau i roto i, i ngā tūmomo wānanga katoa. Ka kī rātou, i ahu mai te whakataukī o Matiaho Tiramorehu o, nō Wanaka, ā, i Te Waipounamu. Ko tāna e kī ki roto i tētahi o ngā huihuinga tāngata o taua wā, kei a te pō te tīmatatanga o te waiatatanga mai a te Atua. Ko te ao, ko te ao mārama, ko te ao tūroa. Tihei, mauri ora. Tēnā koe. Āe, mauri ora e hoa, ā, otirā, tēnā koe. Ā, hei whakakapi ake i tēnei kōrero, ka whakatangihia tētahi waiata nā Macy Rika. Ā, ko Pohutukawa tōna ingoa, mai i te kōpae waiata, Ngā Mata Ariki a Tāwhirimātea. Ā, kei roto hoki koe, ā, e Horomanohoro e whakatangi ana i ngā taonga puoro katoa. Nō reira e te iwi, Ngāi Taringa, whakarongo mai. Mate ana te tangata, ka tīmata tona haere i te ara wairua. Ki te pohutukawa tawhito e tū tonu mai rā i te rerenga wairua. Ka heke i reira nā te ako o te rākau hou. Kei raro o te aka, ko te akaroa, ko te aka maroke. Ko te aka maroke o te pohutukawa, kāore nei e tae ki te moana. Ko Mauri-ā-nuku tērā. Koia rā te tomokanga ki Rarohenga. Te tuohu nei au Me miramira mai te pō Koia e kite, koia e ngaro E minamina o mou i te pō Te whetū tapu Te whetū tapu o te kāhui matariki. mauri-a-nuku tērā, koia rā te tomokanga ki Rarohenga. Whakarongo ki te tangi a te korimako Korero flowing like the hook of force Kaupapa relevant, kaupapa out of bounds Kaupapa exigent, kaupapa paramount Nā konā whakapiri mai ki te kaupapa tino whakahirahira Whakarongo pīkarikari mai, areare mai Ō tāringa haere haere mai We gotta gather up close everybody Gather up close everybody Kani kani move that body Kani kani move that body Taringa, he mea tuku nā Te Wānanga o Aotearoa, ā, nā Te Māngai Pāho i tautoko. To listen to more episodes, search for us on your podcast app and subscribe. Taringa, whakarongo mai.